Muhangi Augustine emyaka 32 y'obukuru niwe abingirwe aha kyaro ogu nibagira ngu n'omwinazi. Nk'abataka twasaramu ogwo mwana twambinga omuseero yitu. Ebyona okugira abantu aba nibijaho bwanyima Augustine okwenda kwita omwe aha bataka aha kyaro eki. Kandi aba nibagira ngu ogu abe ari omuntu wa kataano owarikwegyezamu. Mukono yaza kwihamu ekisumurizo kya piki twakinyurizana. Aho nkajwire helementi niho yantereire omutehimbo. Nkahweza kuhurira nahurira ekintu kyanteera omu mutwe. Kwonka omutima guba gwangambira ngu hati eki oshemereire kukora ou ari ari omu guruka omujware. Naanye ngambira abu naabaire ninkora nabo ngira nti eby'okwenyeza abaana mwe piki mugume muzibiike twaba nitwenda kutambura tutambuze ebigyere nti omwinazi waitu akizire ata. Abantu 56 nibo bateire emikono aha kihandiiko ky'okumubinga obu oteiremu n'ishe kimuzaara. Ndaza ntagwejegyeire, tinkarya ekyokurya ngu kyataaha omunda, enseri yoona ensheka, abamanyi obwo okutureeba aha, iwe otakagira ngu taraba atakusheka. Abataka nibabo nibakimanya kandi burijo nimbagambira naanye nandonda omukazi wangye n'abaana bangye. Abazaire ba Muhangi nibagira ngu ogwo ku arikuhika omu myanya emisya obumwe ayeyeta Mulika Eddy, ahandi ayeyeta Mukisa Eddy, obundi akozesa eiziina rye Muhangi Augustine. Orikugambwaho twagyeza kumuronda okugira ebi yatugambira aha nshonga ezi beitu byaaba ebya busha. Amakuru aga gashakwa Mike Atwakiire omuri Sheema.